Danas smo se skinuli, pred svaki dan sam otučio, znači da napred. Mućemo ovog brata u ormar. Pa ćemo iskočiti iz njega, znači oni su na polju unutra. Aj kao potopljeno sve. Aj kako pazi. Ovo je kao moj zaptan da letim. Nije to je kako kao voda. Ljudi je na polju. Ja nisam u bazen. Kao da vidite. Nećemo još izlaziti. Još malo ćemo samo malo još da sjednemo. Ne može ti debela. Viš da ne može. Kak ne mora? Na našem stolcu može. Šta? Gdje spušt dole? Ne može. Sada ćemo izaći. Juvana. Liris prank! Ljudi, evo ga, ovo je za